כ'בעט אן קפ"ז page צדיק א'. אה. קפ"ז סעיף ב', so מען רעדט דא פון די ברכה פון פון הארץ, יא, פון ס'פאנגט זיך אן פון רחם ס'ענדיגט זיך ביי בונה ברחמים ירושלים אמן. so ברכת הארץ שטייט אזוי להראש, סעיף ב', להראש לא יאמר שהנחלת לאבותינו ארץ חמדה וכו', יא, ארץ חמדה, ברית ותורה, ס'הייסט ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געהאט א נוסח וואס זיי האבן געזאגט ברית ותורה, אזוי האבן זיי געזאגט שפעטער, ווייל אזוי שטייט אז מען דארף זאגן די ווערטער, אזוי שטייט אין די גמרא, משנה ברורה גייט מסביר זיין, זאגט ער פארוואס דארף מען עס נישט זאגן, שהרי אומר על בריתך שחתמת בשרנו ועל תורתך אשר למדתנו, ווען ס'שטייט אז מען זאל זאגן די ברית, מען זאל רעדן פון די ברית, מען זאל רעדן פון תורה, מיינט נישט מען זאל זאגן די ווערטער, מיינט מען זאל רעדן פון די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט אונז, right, ברית וואס דאס דערמאנט מען שוין ווען מען זאגט על בריתך שחתמת בשרנו, יא די ברית וואס וואס אונז האבן אלע אויף אונזער גוף, און וואס דאס אין די תורה, דאס דארף עס נאר דערמאנען, דארף נישט זאגן די ווערטער, מילא דערמאנט מען עס שוין, זאגט מען נישט נאכאמאל די ווערטער אזוי ווי געוויסע מענטשן האבן געזאגט ברית ותורה, שוין. ודי בפעם אחת, והרמב"ם חולק, און די רמב"ם זאגט מען זאל יא זאגן נאכאמאל ברית ותורה, ודברי הרא"ש הם עיקר, זאגט די רמ"א אז די עיקר איז אזוי ווי די רא"ש אז מען זאגט עס נישט נאכאמאל. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ה, ברית ותורה, כי מנכסם היה כתיב שהנחלת לאבותינו ארץ חמדה טובה ורחבה, ברית ותורה, איז געשטאנען נאכדעם ברית נאכאמאל ברית ותורה, אז זה כתב הרא"ש דלא יאמר זאג עס נישט נאכאמאל, שהרי יאמר אחר כך על בריתך שחתמת בשרנו, ועל תורתך אשר למדתנו, מען זאגט שוין דארף מען עס נישט נאכאמאל דערמאנען. ומה דאמר בגמרא צריך שיזכיר בה ברית ותורה, ס'הייסט די טעם און די גירסא וואס מענטשן וואס האבן עס יא געזאגט, איז וויבאלד ס'איז געשטאנען אין די גמרא אז מ'דארף זאגן ברית ותורה, so they took it literally אז דארף מען זאגן נאכאמאל ברית ותורה, היינו הענין של ברית ותורה כמו שאנו אומרים על בריתך וכו' לא תיבות ממש, מיינט נישט די ווערטער ממש. that's סעיף ב', סעיף ג'. סעיף ג' שטייט דער מחבר אזוי, אם לא הזכיר בברכת הארץ ברית ותורה, איינער וואס האט נישט דערמאנט, ער האט אויסגעלאזט די ווערטער אין די ברכת הארץ, right? על בריתך שחתמת בשרנו, ותורה, אפילו אם לא חיסר אלא אחד מהם, מחזירין אותו. אפילו ער האט נישט דערמאנט, נאר איינס פון זיי האט ער פארגעסן צו זאגן, מחזירין אותו דארף נאכאמאל איבערוואונטשן. דארף מען נאכאמאל אנהייבן פון אנהייב. יא, נישט נאר פון די ברכות, אזוי ווי אזוי ווי דאווענען, וואס פון די ערשטע דריי ברכות הייסט אזוי ווי איין לאנגע ברכה, ממילא אויב מען האט געמאכט א טעות אין די ברכה פון על הארץ, right, דאס דאס איז נודה לך, יא, I'm sorry, I said up to די רחם, sorry, דאס איז די ערשטע איז די ערשטע ווערטער פון נודה לך, איז די דין איז אז מ'מאכט א טעות דארף מען צוריק גיין פון אנהייב ערשטע ווייל ס'הייסט אזוי ווי איין זאך. ונשים ועבדים לא יאמר ברית ותורה, פרויען און עבדים זאגן נישט ברית ותורה, די נשים לאו בני ברית, פרויען האבן נישט קיין ברית, ועבדים לאו בני תורה נינהו, עבדים לערנען נישט. לאמיר זען די משנה ברורה. אם לא הזכיר, ער האט נישט דערמאנט, ביי ברכת הארץ האט ער נישט געזאגט ברית ותורה, והא דלא הזכיר המחבר, אם לא אמר ארץ חמדה טובה ורחבה, מחזירין אותו, וואס דאס כדי ס'איז בשעת, אז מען דארף זאגן ארץ חמדה טובה ורחבה, זאגט ער דא מילתא פשיטא היא, ס'איז א פשוט'ע זאך אז מ'דארף דאס זאגן, פארוואס די עיקר ברכת הארץ? וואס איז ברכת הארץ? ברכת הארץ פשט, מ'דאנקט אויף די לאנד, אויף די לאנד פון ארץ ישראל. עס פארשטייט זיך if you didn't say ארץ חמדה טובה ורחבה, די לאנד וואס איז זיס און גוט, then you missed the point, right? so דאס איז פשוט אז מ'דארף. די חידוש איז, אפילו די וואס די גמרא זאגט אז מ'דארף צולייגן ברית ותורה, איז אויכעט מחזירין אותו אויב דו האסט עס נישט געזאגט, יא? און לגבי פרויען וואס, ער ברענגט עס דא אויפן זייט, לגבי פרויען וואס זענען מוציא מענער, right, איז די דין איז אז אויב זי דערמאנט נישט טאקע די ווערטער, האט טאקע די מענער נישט יוצא געווען, right? ביז דערווייל, אזוי שטייט אין די מחבר, מ'וועט שוין זען. דער רמ"א. זייער אינטערעסאנט, זי קען, לאמיר זאגן זי דערמאנט עס יא, אבער זי דארף דאס דערמאנען, זי קען מוציא זיין א מאן even though she herself is not מחויב בתורה? יא, אויב זי זאגט עס, יא, זאגסט גוט. אין ברית אזוי שטייט אין ביאור הלכה אין סימן קפ"ו. Okay, אבער למעשה גייען אונז זאגן עס יא, פרויען זאגן עס יא, מיר זעהן פארוואס אין ברכ אין משנה ברורה. ברכת הארץ, right? שעל ידי ברית ניתנה הארץ לאברהם בפרשת מילה. וועגן די ברית וואס ער האט געטון, ברית מילה, האט ער זוכה געווען שנאמר ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך, וועגן די ברית האט ער באקומען די ארץ, וועגן דעם אין ברכת הארץ ווי מען דאנקט אויף די לאנד ארץ ישראל, דערמאנט מען ברית, ובזכות התורה והמצוות ירשו את הארץ, האבן אונז יורש געווען ווייל אונז טוען די תורה און די מצוות, שנאמר למען תחיה רביתם ואביתם וירשתם וירשתם את הארץ. הא? Right. Right, but there's two things, ס'איז דאס ברית וועגן דעם האט אברהם שטייט באקומען די זאך, און אונז זענען יורש, אין אנדערע ווערטער פארוואס אויך זענען אונז זוכה אריינצוגיין אין דאס וואס מ'האט געגעבן פאר אברהם איז וועגן די תורה. וואס? ווייל ברית אליין. Right. ויתן להם ארצות גוים בעבור ישמש חוקה ותורותיו. ח. מחזירין אותו אויב א מענטש האט עס נישט געזאגט דארף מען איבערבענטשן, היינו לראש ברכת המזון אזוי מען האט געזאגט דכולהו שלש ברכות ראשונות חשובות כאחת ווערט עס גערעכנט אזוי ווי איינס, ממילא if ער מאכט א טעות אינדערמיטן פון ס'איז אזוי בעצם דריי ברכות, but ווייל ס'איז אזוי ווי איינס ממילא דו מאכסט א טעות אינמיטן פון איינס דארפסטו צוריק גיין צו די אלע צו די אנפאנג. כך כתב מגן אברהם לקמן קפ בסימן קפ"ח סעיף קטן ח ועיין במה שכתבתי שם בזה בשם שאר אחרונים. ונשים לאו וכו'. ס'הייסט כ'מיין דארט איז דא א מחלוקת משנה ברורה מיין איך די משנה ברורה נעמט דארט אן אביסל אזוי ווי א גר"א וואס האלט נישט אזוי אבער אונז אזוי ווי ס'שטייט דא. שוין דאס האלט די מחבר okay נישט אזוי וויכטיג ווי שטייט דארט. ונשים לאו וכו' באמת לאו בני תורה נינהו אזוי ווי ס'שטייט והדר חלקוהו לשתיים ס'הייסט מ'צוטיילט עס ס'שטייט דא אזוי די רמ"א האט געזאגט, נשים זענען נישט בני ברית, האבן נישט קיין ברית, און עבדים זענען נישט בני תורה. Right? You like split it. און וואס איז מיט פרויען? פרויען זענען יא בני תורה, כאילו you split it אין two different זאכן. זאגט ער, הדר חלקוהו לשתיים, משום דעבדין, משום דעבדים איתנהו בברית, עבדים זענען יא בברית. מכל מקום בימינו, יא, ס'איז דאך אלט, ער ענטפערט, ווייל עבדים זענען יא בברית, ממילא ביסט גערעכט פרויען האבן ביידע נישט, אבער עבדים האבן יא ברית, ממילא זאגט מען צוטיילט מען עס, מען זאגט עבדים לאו בני תורה, עבדים האט טאקע נאר איין פראבלעם. מכל מקום, אזוי די קשיא וואס מען האט געפרעגט, וואס טוען אונזער פרויען? אונזער פרויען פרויען זאגן יא, פארוואס? בימינו נהגו הנשים לומר גם כן על בריתך שחתמת בשרנו ועל תורתך שלמדתנו. אונזער פרויען זאגן יא ועל תורתך שלמדתנו, והכוונה, וואס האבן זיי אינזין מיט דעם? והכוונה, און זייער כוונה איז על ברית הזכרים שחתמת בשרנו, די ברית פון די זכרים שחתמת בשרנו, וכן תורתך שלמדתנו, על לימוד הזכרים, זיי זאגן אבער די אלע זאכן ווייל אויף די אויף די זכרים וואס איז דא, ס'הייסט אין אנדערע ווערטער די זכרים וואס האבן יא די ברית מיט לערנען יא תורה וואס יא מחיוב אין תורה, וועגן זיי האבן מיר זוכה געווען פאר די לאנד, ממילא די דאנקען אויף די חלק אויך, ביסט גערעכט טאקע זיי דארפן נישט, אבער וויבאלד ס'איז דא וואס דארפן און וועגן דעם באקומט מען די לאנד, אויף דעם האט מען זיי אינזין ווען זיי זאגן ועל בריתך שחתמת בשרנו, שבזכות התורה והברית נחלו ישראל את הארץ. אמאל זאגסטו בבשרנו, okay. It's a very good It's a very good question. זאל איך שוין צוזאגן עפעס וועגן די בית יוסף one second. ועוד שגם הנשים צריכות ללמוד מצוות שלהם לידע היאך לעשותן כמו שכתוב בסימן מ"ז. אז לגבי תורה, פרויען דארפן אויך לערנען הלכות וואס זיי דארפן לערנען, ממילא איז שייך צו זאגן לגבי תורה פאר זיי, we're up to קפ"ז סעיף ד'. ס'איז דא אינטערעסאנטע בית יוסף, בית יוסף דא זאגט א טעם אז ווייל אז פרויען, זאגט ער, ס'איז מענטשן זאגן איך ווייס ס'איז ענינים אבער ער ברענגט עס אלס הלכה כאילו that's the reason, ער טענה'ט אז די טעם פארוואס מ'קען עס יא זאגן איז וויבאלד אז א מאן מיט א פרוי זענען בעצם איין איין זאך, איין גוף, איז בעצם יעדער מענטש אפילו האט נאכנישט חתונה געהאט right אדער מ'האט נישט בעצם האט ער א זיווג right, און בעצם די זיווג איז like א פלג גופא, נישט נאר א תורה וואס מ'זאגט ביי שבע ברכות, בית יוסף, א בית יוסף וואס זאגט עס, אז א פלג גופא, זיין פרוי איז בעצם, זיין די מאן איז פלג גופא פון די פרוי, ועל בריתך שחתמת בשרנו ממש on her flesh. אן די אייגענע גוף, דאס הייסט די אייגענע גוף. ס'איז א הלכה'דיגע type. יא, ס'איז very, ס'איז אינטערעסאנט אז עס ברענגט א הלכה, דאס מיינט אז כ'ווייס, תורות מ'זאגט ביי שבע ברכות. שוין, ס'דא א ראשית חכמה וואס זיי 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 ווען די ספרים ברענגען אסאך וואס די ראשית חכמה רעדט פון דעם אסאך, אז ס'איז איין נשמה מיט איין זאך, שוין. די זאגן ס'איז געווען איינער וואס האט גערעדט אמאל א גאנצע שיעור האט ער געזאגט אז ס'איז אז ער האט גערעדט אז ס'איז איין זאך און מ'גייט און אפילו אפשר נאך נאך אויף יענע וועלט וועט מען נאך זיין צוזאמען, די פרוי איז very mad, די פרוי like, איך האב געמיינט נאך 120 ווער איך פטור פון אים, דו זאגסט מיר איך גיי נאך דארפן בלייבן מיט אים לעולם? שוין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ד', אם לא הזכיר בבונה ירושלים, יא דאס איז פון, די ברכה פאנגט זיך אן פון רחם ביז בונה ירושלים, מלכות דוד, אויב מען דערמאנט נישט. ס'איז א בעל וואס. איז? נעבן שטייט א אשה נקראת אה. כפרת אסמש, אדער? וואס איז א בעל? יא, זי קען חתונה מיט נאך איינער, יא. ואם לא הזכיר בונה ירושלים מלכות בית דוד מחזירין אותו, אויב מען האט נישט געזאגט בבונה ירושלים האט נישט דערמאנט מלכות בית דוד, איז דארף ער אויך צוריק גיין צו די אנפאנג. ואומרים על הניסים, מען זאגט על הניסים בחנוכה בפורים קודם ועל הכל, ואם לא אמרו אין מחזירין אותו, יא גייט ער נישט צוריק. ועיין לקמן סימן תרפ"ב, מכל מקום יכול לאומרו בתוך שער הרחמן, ויאמר הרחמן הוא יחזיר לנו הוא יעשה לנו ניסים כמו שעשו בימים ההם והכי נהוג. אינטערעסאנט פארוואס מען בעט יא, די שואל ומשיב פרעגט אז מען זאגט הרחמן דא זאגט מען הרחמן יעשה לנו ניסים כמו שעשו בימים ההם, זאגט מען אזוי זאלסטו אויך טון, מאך אונז ניסים אזוי ווי מען האט געטון פאר פאר בימים ההם. פרעגט די שואל ומשיב, וואס הייסט מען זאגט בעט פאר ניסים, מען ווייסט דאך אז מען טאר דאך קיינמאל נישט בעטן פאר ניסים, אזוי זאגט די גמרא, וואס הייסט מען בעט פאר ניסים? זאגט די שואל ומשיב, דאס איז נאר דווקא נאר אין plain ע זמנים, נארמאלע זמן בעט מען נישט פאר קיין ניסים, אבער א זמן פון חנוכה די גאנצע זמן איז ניסים קען א מענטש בעטן אויכעט פאר ניסים. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י, בבונה מפני שעל ידי דוד נתקדשה ירושלים, וגם אין נחמה גמורה אלא בחזרת מלכות בית דוד למקומה, ווען מלכות בית דוד וועט צוריק גיין דאס וועט זיין אונזער נחמה, און בקרוב זאל מען טאקע זוכה זיין אויף די נחמה. Let's try to learn ביז די end פון די עמוד דא. אחר שחתם, next סימן, קפ"ח. אחר שחתם בונה ירושלים, יענה אמן, מען זאגט אמן אחר ברכת אחר ברכת עצמו, בתנאי שהיא סיימה ברכות דאורייתא, מען ענדיגט דעמאלטס ברכות דאורייתא, די ערשטע ברכות יא, הזן, הארץ, נאכדעם בונה ירושלים, דאס ענדיגט ער צו, נאכדעם ענדיגט ער צו אמן כדי צו וויסן דא ענדיגט זיך דאורייתא, און די נעקסטע איז דרבנן, דהטוב והמיטיב אינו דאורייתא. משנה ברורה, עיין לקמן. זאגט דער סעיף ב', זאגט דער מחבר סעיף ב', אמן זה יאמרנו בלחש, די אמן זאל מען זאגן שטילערהייט, נישט הויך, פארוואס? כדי שלא ירגישו שברכת הטוב והמיטיב אינה דאורייתא ויזלזל בה, זאג עס נישט הויך, ווייל מען זאגט עס הויך פשט, מען מאכט זייער קלאר אז דא ווערט עס א דאורייתא, און פון יעצט און ווייטער איז נאר דרבנן. אה, מ'וועט שוין זען. דו האסט נישט אפגעפרעגט די חדר, יא. מ'וועט שוין זען צו און פארוואס. די מחבר זאגט אז מען זאל עס נישט טון. ווייל עס צוקומט צו זלזול. איך קען, איך האב געהאט א חבר אמאל וואס ער האט געזאגט אז זיין ווייב האט אים געזאגט אז ער זעט אז די שיעורים וואס ער איז געגאנגען, ער איז געגאנגען צו א שיעור פון איינער, דוד מארס, ער האט געזאגט שיעורים אויף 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 בענטשן, און זי האט אים געזאגט אז זי זעט אז יענער האט נאר געזאגט שיעור נאר ביז ביז בונה ברחם שלמה אמן און ווייטער נישט. ווייל ער זעט אז פון דעמאלטס איז ער אזוי, ער זאגט עס שוין שטיל און ער פארט עס אפ. בקיצור, מען קען זען, מענטשן זעען זאכן, און מען קען טאקע זען ווי מענטשן זענען מזלזל נישט. בקיצור, דא איז די צווייטע פראבלעם, מען זאל נישט זאגן אמן, ווייל אזוי וועט מענטשן מזלזל זיין צווישן איין ברכה און די צווייטע. ונראה, דדווקא שמברך לבדו, זאגט דער רמ"א, דווקא ווען א מענטש בענטשט פאר זיך אליין, ואין עונין אמן אחר שאר ברכות, נאר פאר די ברכה, העט מען זעהן אז there is a difference, פארוואס קומסטו פונקט דא זאגן אמן? אלא מאי, דא איז פון דא און ווייטער איז נאר די רבנן מען קומט מזלזל זיין, אבל כשמזמנין אבל כשמזמנין עונין עליו בשאר אמן, בשאר אמן כשעונין על ברכות הראשונות, ווען ס'איז דא א זימון, ס'איז דא א גאנצע עולם, די עולם ענטפערט אויף אלע ברכות, יא ווען ער זאגט על הארץ ועל המזון הזן את הכל, בענטש, זאגן זיי אמן, ממילא זעהט מען א גאנצע צייט אמן'ס, so there is no big difference צווישן די ערשטע ברכה, צווייטע ברכה, דריטע ברכה, דאס אז ואף אגב שמברך עונה גם כן, יעצט גייט ער אויך ענטפערן אמן, מכל מקום אינו ניכר כך, ס'איז נישט אזוי ניכר דאס אז ער לייגט צו יעצט א אמן, ואחרים עונין גם כן עמו, ממילא איז נישט אזוי ניכר ממילא נישט קיין פראבלעם. וכן המנהג במדינות אלה לאומרו בקול רם, מ'זאגט יא בקול רם. אפילו. המברך עצמו כשמזמנים ואילו הוא מהאי טעמא, ווייל די טעם איז טאקע אז מען בענטשט זימון, אבער לויט דעם, לויט פשטות די רמ"א, וואלט מען געדארפט א מענטש פאר זיך, נישט ווען ער בענטשט מזומן, ווען א מענטש בענטשט פאר זיך, וואלט געווען די דין אז ער וואלט יא געדארפט זאגן שטיל. ווייל האסט נישט די טעם אז האסט אנדערע מענטשן וואס ענטפערן מיט דיך. לאמיר זען וואס די משנה ברורה זאגט. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ב', ונראה דדווקא. ויש מיישבין המנהג מטעם אחר, ס'דא וואס זאגן א אנדערע טעם. דאס איז די דרכי משה. און די שולחן ערוך הרב זאגן די טעם. שלא חשו לזלזול ברכה רביעית אלא ביומיים שהיו הפועלים הולכין למלאכתן כששמעו אמן. אחר בונה ירושלים, אמאל מענטשן האבן נישט געארבעט, נישט קענסט נישט מחמיר זיין צולייגן ברכות אויף דיין באלעבאס חשבון, so די second מ'האט געזאגט בונה ברחמי ירושלים אמן, האבן זיך די פועלים געהערט די אמן, איז די ארבעטערס האבן זיך אפגעפוצט און זענען אהיימגעגאנגען צוריק צום ארבעט. ווערט אביסל, אמאל האט מען זייער. וואס די end פון די בענטשן? יא. אזוי שטייט שלא חייבו חכמים ברכת רביעית מפני ביטול מלאכתו של בעל הבית, לכך היה צריך לענות אמן בלחש, וועגן דעם האט מען געדארפט זאגן אמן בלחש, כדי ישמעו הפועלים ויכירו שברכה רביעית אינו מן התורה, that means ויבא לזלזל בה, ס'איז געווען זייער ניכר, ווייל ס'איז געווען א גרויסע נפקא מינה, דא גייט מען שוין אהיים, איז עס זייער א גרויסע זלזול אז מ'זאגט עס הויך, ווייל פון דא ווייטער אן דא איז שוין דערנאך, ויבא לזלזל אחר אף על פי שלא ביטל מלאכת בעל הבית, מענטשן זאלן קומען אוועק מאכן די אפילו ווען ס'איז נישט דא קיין ביטול מלאכה. הא? יא. אבל עכשיו שגם הפועלים מברכים ארבע ברכות, יעצט אפילו די פועלים, כמו שסימן קצ א, אין לחש לזה, יעצט אז יעדער איינער זאגט יא אלע ברכות, ממילא איז נישט אזוי ניכר, נישט אזוי גרויסע זלזול, לפי טעם זה, בין כשמברך בזימון, בין כשמברך ביחיד, יכול לענות אמן בקול רם. וכמדומה שכן נהוג, אזוי זאגט ר' צבי, אזוי טוט מען אין זיין חדר, און אזוי טוסטו מסתמא ווייטער, יא? וואס האט מען זיך געטוישט טאקע? אז מען זאגט די גאנצע ברכה יא? ווייל מענטשן זענען נישט אזוי מקפיד היינט, ס'איז אסאך זאכן וועגן גייט דאווענען, די אלע זאכן, מענטשן זענען, דער איז נאו קצרות anymore, דער איז נאו, מ'שניידט נישט אראפ. ווייל יא, נארמאלע יא, באלעבאס איז, האסט א ארבעט דו קענסט דאווענען ווי א נארמאלע מענטש. לא יאמר בונה ירושלים אמן בנשימה אחת, א נייע זאך. א מענטש ווען ער זאגט בונה ברחמי בונה ירושלים אמן, זאל מען נישט זאגן אמן אין איין אטעם, just מען זאגט בונה ירושלים, א second stop און נאכדעם זאג אמן, רק ימתין קצת אחר תיבת ירושלים ואחר כך יאמר אמן, כדי שלא יהא משמע שגם אמן מסיום הברכה היא, ס'זאל נישט זיין משמע אז די אמן איז like one thing, עס מאכט א קליינע משהו הפסק כדי צו מאכן א נפקא מינה. שוין ביז דא גייט די היינטיגע זאך, I heard a very interesting a cute thing from ביבי נתניהו, you heard about him? האסט געהערט פון אים? האט ער געזאגט פארוואס, ער האט געזאגט ביי יום ירושלים האט ער געזאגט פארוואס זאגט מען, פארוואס זאגט מען אמן ביי בונה ברחמי ירושלים אמן, פארוואס זאגט די מענטש אמן, ער זאגט נישט א אנדערע מענטש זאל זאגן אמן, זאגט ער ווען ס'קומט צו בויען ירושלים ווארט מען נישט פאר יענער, יענער זאל זאגן אמן, ער דארף גלייך שרייען אמן צו זאגן אמן בונה ברחמי ירושלים. ס'איז א joke, דאס איז not the right טעם but it's cute, it's a cute דערהער. כ'הער נישט.